sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu bidecór hóbor ar uggwá loiyóre házir óiyum. Foila sáatot zibá niki 44 lombóror Gulf Cooperation Council, GCC r boithók zibá niki Kataror Doha razdán ziyán asé, híyanor mazé óiye dé, híyanottún ekkán declaration goijjé dé, híyanor babote foriyóre onoráre fúnaiyum buli acá gorír. Ar kissú oinno international news or babote yó hoiyum. Zibá niki Gulf Cooperation Council, GCC buli hoiyóre asé, híbare 1981 mazé sóuwan dec miliyóre banaiyé, ziínore niki Saudi Arab, Oman, baade Qatar, Dubai, Kuwait, héndilla Bahrain, ziín sóuwan dec asé, itarar torfóttun Al Khalij buli hoiyóre zaga guruf híba banaiyé, tará sóuwan dec miliyóre, híba mazé héndilla oinno gór báiyo hás gorí dawot diyé dé, híbattún ekkán elannama niyalaiyé Israel edde Folostinor mabalar babot. Tarár torfóttun héndilla mocorattún fáisala goijjé dé honnán hoilé, ziín Arob dec ókkol asé, híinor dormiyani mazé fózzat faraibó dé héndilla ekkán dhoóñr hótara bicí gurer din. Israelor torfóttun Folostinor uore hámla gorer ar West Bank or mazé hámla gorer dé híyanolla buliyóre hás gorí Jerusalem hoó dé híyanot Musolmanor mosjid modorosa baade Kiristianor church ókkolor mazé hámla gorer dé híin dhoóñr hótara ekkán muntu aiyér dé híyanolla buliyóre 44 lombor sectionor ziín niki lidar ókkol asé, hítarattún e yián razinama óiye dé honnán hoilé, ziín niki Gaza mazé ódde hámla ziín asé, iín Folostinor uore gorer dé híin añárar torfóttun becá bicí ocánti zahér gorír ar iínor uore muzommot gorír, ziín niki insánor nogoré dé héndilla crime ókkol, uottún honó rukawot sára bom ókkol maredde híinore añárar torfóttun condemn gorí, e larái iín tíya gorá foribó, kiyólla iínor zoriya gura fuain, iskul, modorosa ar bilding iín hótom ódde híyanolla buliyóre duniyar kanunore báñgiyóre iín gorónnan zorurot noó buli hoiyóre óiye. Ar Kataror torfóttun larái yiánore tíya goráibolla joint mediation uggwá Arob, Katar, baade Egypt, baade Amerika dormiyanittú tákiyóre 7 din foijjonto laráire tíya gorái félai faijjíl, kintu ódode laráire lagatar solat asé dé yíanolla buliyóre añárar torfóttun lagatar tíya goráibolla, hána fina modot goríbolla buliyóre kucíc gorát asé. Ar boiçók ibár torfóttun Gázare sáf gorí hótom gorí félai dé yíanolla buliyóre Gázar mazé alok gorí modot goríbolla bilding ókkol hótom óigiyé dé híinore arekbar banaibólla buliyóre ítara sóuwan decór torfóttun 1 billion 646 lak dholar, American dholarore tarár torfóttun héndilla tuillé buli hoiyóre elannama mazé leikké dé híyanore dahá giyé. Ar híyanot héndilla official, yáni kanuni modotó goríbo, ar kissú bekanuni modotó 100 million dholaror gorá zaibó buli hoiyóre tarár torfóttun hoiyé dé híyanore dahá giyé. Ar Októbor macót mazé yó 100 million dholaror héndilla hána finar modot ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé dé híyanore dahá giyé. Ar e lidar hítarar torfóttun, hás gorí Israelor torfóttun ze zulum ottasari ókkol gorér, iínore rukónnan becá bicí zoruri. Ar iínore rukíbolla kucícor mazé Turkir báiyain zedún niki pablik ókkol asé, ítara edde Turkir hókumotor torfóttun ze kissú niki kucíc gorér, híinor mazé international peace and security re mozbut raká foredde óite gile Israeli lorai ibá ar deri tái no faribó. Ossú zodi tákedde óite gile fura Arob decor mare hás gorí lorai ibá féli zaibói goi de, híyanolla bóliyore añára beca beci ocánti así. Ossú zodi féli zagói de óite gile duniya cánti no táibo, duniya thiya fossador ekkán, lorair ekkán moidan boni zaibói de, híyanolla bóliyore añára beca beci ocántit así. Ar duniyare yó añára yíanor warning diya zar buli hoiyóre endilla Gulf country r torfóttun hoiyé de híyanor yó dahá giyé. Ar ziín niki leader ókkol asé, hítarar torfóttun Folostinor ekkán alag power ola dec banaibólla buliyóre, ziín niki Palestinian territory buli hoiyóre June macor 1967 mare banail de híba mutabek Arab state ziín asé, iíne furafur kayem asé. Ar ziín niki Arab Peace Initiative odda baade International Legitimacy Resolution zibá niki duniyar torfóttun faisala goijjíl, endilla ziín niki Arab Summit buli hoi faisala goijjí, iín mutabek Arab dec ókkole mamala yían hól goríbolla saá, kintu híyan Israelore depend gore de, Israele mamala iínore átiyar loi faisala goríbo né naki tibulor uore faisala goríbo, yían Israelottún faisala goronnán beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyé de híyanore dahá giyé. Ar ziín niki Saudi Arobor hókumot asé, hítarar torfóttun mamala iínore hól goríbolla buliyóre Arab League, European Union, baade Egypt, baade ziín niki Jordan asé, hítarar torfóttun duniyar kanun loiyóre, UN resolution loiyóre, baade Arab Peace Initiative zibá niki 2002 mare banaiyé, híba loi beggúnor dola gorí International Peace Conference uggúa goríbolla buliyóre zibá niki duniyar muúntu proposal diyé, ibáre añára welcome gorí buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki Turkir President Recep Tayyip Erdoganor torfóttun ze kucíc ín goré, iínolla buliyóre híbar beca beci cúkuriya zanaiyé, ar Turkir pablik ókkoloró beca beci cúkuriya zanaiyé de híyanore dahá giyé. Aró kaunsilor torfóttun dorhas goijjé de zibá niki koum forok gora, dormo forok gora, zibá niki duniyar mare ehón soler, ar noforoti hotá ókkol Arobolla baade musolmanor kélaf endilla beca beci dec ókkolor mare soledde, híinolla buliyóre añára beca beci sintat así. Ar ziín niki Islamor kélaf hate speech ókkol hoóde híinore añára rukíbolla háre mikkáttu kucíc goríyum. Ar beca beci zaga ókkolor mare Kuran ókkol furai dedde híinore añára condemn gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar beca beci zaga ókkolor mare Arob decor ziín musolman ókkol asé ítarar uore, oinno decor musolman ókkol asé de ítarar uore hámela goredde híinore añára rukíbolla duniyar loi mili zuliyóre ham goríbolla furafur toiyar así. Ar endilla hálot iínore siyasi torika loiyóre duniyar kanunor muúntu tibilor uore boiyóre mamala iínore hál gorí fare, ar híyanor uore añárar torfóttun duniyar loi mili zuliyóre ham goríyum, ar zeddúr goríyóre cooperation gorá foré, héddur gorí zaiyum buli hoiyóre hoiyé de híyanore dahá giyé. Ar Arob dec ziín asé híin duniyar politically baade códorir babote ar zagar ziín niki asé, híinor mare endilla international arena hísabe duniyar diyan hísabe bout dilla torika loiyóre duniyare Arob dec ókkole cánti, Islami duniya hoóde yían cántir ekkán rasta de híyanore duniyare daháibolla kucíc goredde híinore endilla duniyaye ót faileyó ziín niki noforoti hotá féloiya ókkol asé, ítara lagatar ódode nizor kucícor mare asé de híinor mare duniyar zedún hókumot ókkol asé, ítarattún uggúa óiyore mili zuliyóre ham goredde óite gile mamala iín hótom gorí fare buli hoiyóre hoiyé de híyanore dahá giyé. Kintu Israelor torfóttun Hamasore hótom goríbolla dhoilla bodhoilla torika ókkol tuadde héçe. Ziín Israelir fous ókkol asé, ítara Hamasor fous ókkolore sáf gorí hótom goríbar rasta no fadde yíanolla buliyóre tara ziín surung ókkol, meçir tolo surung ókkol goijjé, iín ommare goliyóre endilla hámela gora fore de, tún ommare aiyóre hámela goredde híanolla buliyóre. Tará zettót ziti no farer, surung híin ommare doriyar faní dhairek aní diyóre endilla mujahidin báiyain asé de ítarare dhairek bácai dibolla, hótom gorí félaibolla endilla kucíc ó gorér. Ar meçir tolottún endilla ziyán niki Mediterranean doriya asé, híanottún faní loiyóre dhoóñr fanír water pump ókkol faní dibolla buliyóre Israilor torfottún banaiyé, ziínor niki 1 mail Al-Shati refugee camp ziyán asé, híanor 1 mail duróttun doriyattún héndilla reservoir ókkol loiyóre faní bec pumping machine loiyóre dhairek théla diyóre Mediterranean Sea ziyán niki doriya asé, híanottún faní loi zaga de niki surung ókkol kúille híin ommare faní tháit gorí de dói dói gile, faní saf diyóre théla mare dói dói gile, ítara báciyóre duniyattún hótom ói zaibo eilla buliyóre héndilla añárar torfottún kucíc gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar 500 foijjonto sea water pump ziín asé, iínore Novembor mac ommare banai félaiyé buli hoi, Israilor military torfottún hoiyé buli hoi, Wall Street Journal ommare likké de híanore dahá giyé. Ar zibá niki tunnelor flood asé, tunnelore bácai dibar zibá niki entezamiyot asé, híba háftar bútore goríbolla endilla entezam goijjé buli hoiyóre hoiyé, kintu Israilor torfottún híinore fissá goredde kiyólla hoilé, ziín Israilor manúic ókkol dóri félaiyé, wafes ainné, híin ó de surungor bútore asé de yíanolla buliyóre endilla faní loi dhairek bái de dói dói gile, ziín Israili military ókkol dóri loi giyé de asé, hítara yó hótom ói zaibo de híanolla buliyóre agottún ziín dóri loi giyé híinore wafes aníbolla kucíc goredde buli hoi, héndilla media ókkol ommare lekér. Ar IDF or torfottún Hamasore duniyattún hótom gorí félaibolla dhoilla bodhoilla torika ókkol, dhoilla bodhoilla technology ókkol estemal gorér buli hoiyóre yó hoiyé de híanore dahá giyé. Ar 7 Októbor baade lótiyóre Israilor torfottún Gaza mare 10,000 bar foijjonto Hamasor uore hámela goijjé buli hoi Israilor torfottún hoiyé. Ar 10,000 bar foijjonto hámela goijjé de héçe 5,000or uore, 5,000 thonor uore IDS yani bom ókkol Gaza mare félaiyé buli hoiyóre tarar riport mutabek zana giyé. Ar 400 foijjonto Hamasor target ziín niki zaga ókkol asé, iínore hótom goijjé buli hoi Israilor torfottún hoór. Ar endilla meçir tolottún surung ókkol bái dibolla faní loiyóre bolozuror sáte héndilla Israilor torfottún kucíc goredde, kucíc híbar zoriya tolottú zodi fanír lain golai diyóre bái de dói dói gile, ziín bilding ókkol West Bank ot, Jerusalemot, baade Gaza mare asé de ziín gór ókkol asé, iín báñgiyóre immikká fori zaibogói. Yíanolla zedún niki Gazat, Khan Yunisot, baade West Bank ot, Jerusalemot zedún manúic ókkol asé, iín hótom óibar héndilla andecá asé. Ar doriyar faní zodi héçe de dói dói gile, ziín faní uçódde mutóra faní asé, iín hóraf ói zaibogói. Ar becá bicí zan nuksan óibo de héndilla ham ókkoda tuáñra nogoríyo. Ar yíanore duniyattún, Amerikattún mili zuliyóre rukónnan becá bicí zoruri buli hoi Folostinor foreign minister or torfottún goto hailla ekkada statement niyalaiyé de héttún zana giyé. Kintu Israilor torfottún duniya thiyattún endilla dorhás goillé yó honíkkoré nomanér, nizottú bol asé de híanoré daháiyoré mozlum ókkolor uore lagatar zulum goríbolla tuar ar nizor hefazoti gorídde buli hoiyóre captive ókkoloré wafes fúraibolla operation gorír buli hoi nam diyoré tará kotole am ókkol gorédde híanolla buliyóre duniyar kanunottún Israilor hókumot basi nofaribó buli hoi endilla kanunor expert ókkolor torfottún hoódde yíanoré yó dahá zar. Kintu Amerikaye taráre lagatar modot gorér, Fransottú yó modot gorér, Jarmanottú yó modot gorér, Bortaniyattú yó furafur modot gorédde yíanoré dahá zar. Ar diba niki endilla Yuhúdi koum ókkol miliyóre Amerikár loi alliance asé dé hítara zettót mari miliyóre komzuror hámla gorér, héndilla halotot mari Cina ar Racia diyan bituwala dec ín edikka asé dé héttun Racia ye Arob decor support loibolla buliyóre, Arob dec loi milibolla buliyóre, Raciar zibá niki President Vladimir Putin asé, híte Saudi Arobot mare, baade Dubai mare, Iranot mare aiyóre, tará loiyóre endilla dui decor dormiyanit mocora yó goribo, ar Gazar halotor babote endilla hoddúr gorí fare, inor babote yó mocora goribo, ar Gazar mamelare tibilor hál gora foribó dé gile Racia ye dormiyanit tákiyóre hál gorí dibolla yó toiyar asé buli hoi, endilla Raciar torfottún hoódde yíanoré dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti ódde gile comment goríyóre lekíba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.